Hoy tu pendeja es por este lado. Corre Leo, te dejamos aquí como pendeja. Ah no, si espérame que voy lo más rápido que puedo. Rum rum rum. Rum rum rum, el pinche helicóptero sí que funciona. A su puta madre, ¿y ahora a dónde se supone que vamos? Tú nada más cállate y disfruta del viaje. Rum rum rum, rum rum rum, rum rum rum. Ay no mames con esa putada. Creo que ya valimos verga XD. Oye Carlos, ¿sabes qué hora es? Creo que es hora de que te vayas a la mierda. Bueno, siempre te quise decir algo. ¿Qué es? Tu pene es demasiado pequeño. ¡Cállate, mierda! What the fuck? A la mierda. Su puta madre, creo que se me adelantó el periodo del miedo XD. Creo que me he cagado en los pantalones. Rum rum rum, rum rum rum, rum rum rum, rum rum rum.